Oke guys, selamat datang kembali di channelnya Om Bapun. Oke, di video kali ini seperti biasa masih seputar burung SRDC. Dan hari ini di tangan saya sudah ada dua ulat nih guys. Nah, ulat ongkong dan ulat daun ya guys. Dan di video kali ini Om Bapun ingin memberikan burung Om Bapun ulat nih guys. Ulat. Nah, ulatnya seperti ini guys. Nah, nampak ulatnya. Oke, langsung saja kita kasih guys. Ya, mau taruh dulu kameranya guys. Nah, ini burungnya.